ikaga tondu wa mero wa kila kindu ni rehitha ni ingira na hare ni rehura kanuthu na ikuia nyingi twina cio muno cia Makanga ni kurenga na mundu cio murango-ini no mundu munini ni arenda guthii agichachicaga na mundu ekunywa mwili wambagia mundu onaga ambagia kuona no mpaka chachice guchachicaga gwika atia guruga murango-ini na ku dance na mundu macio mothe wakora mundu ucio ni ahitia cuma na ngari reke ngwire Jeff tondu ni wonaga mathina maingi makoraga sako ngari ino ya matatu ri ko yumbitwo tondu ni ba ni rori haria mundu ucio agwira tondu tiguikio mundu wa uikio arugaga haraihu no mundu wa kugwa haha murango-ini haha thi impact mugucagia rungu rwa ngari na reke ndihutagia handu hangi aca na mutwe ndihutagia mutwe so what I can say andu acio ni marutaga wira munene muno wa kuriha maruri tondu ruri rurihagwo ni ndereba na Makanga na sako ni facilitator yes uria ngari icio ciko manage tondu thaa ici Jeff ndingikora mundu muriu murango-ini ngari iyo irute wira aca ikurugama hau ethero ikangari ngire na indo ucio ambe deal na disciplinary ya kambuni tondu o kambuni disciplinary kire yao yes so uria kuga tutigiwa uria mahinda mangi marahanaga ati kwa matatu kurira go kwina mbeca kwi matereba na Makanga iti cash flow yotire yes na ngari ni iriingiha also Nairobi ni irathii kurita muno na andu aingĩ maroka Nairobi so wakora atiriri andu marenda ku invest Jeff thaa icio oiga atiriri ko ni werirwo ngire na ngari ithano kana ngari ngire ina ngari igiriri ni ukuona atiriri ngiongera ngari ya gatatu igiri cikota kuri haro roni no ene ri hange na rua so you want to push things yes without knowing andu ora system ni andu mena mathina mao kuma mucii na murigo wako we murito muno kwi matereba maya yes oria mari barani no gurai kora no maragi makurite ni maragi family ni marari ha bills no magigira hare marari andu anini ru mundu ucio gwika ati yes mukwambia kuhegecana na nikio rakora tuge sako zine ciateithirie na ciateithirie mwana wa investors yes mwana wa madera wana Makanga pole pole tondu thaa ici sako nyingi ukoraga tari ukoro ni super metro ina investors tabate kana igana investors icio ena ndereba ciake ithatu ri ndugicikora kwa investors icio ngi aca Inooro shesheni hakuhe nawe.